Kiban geukheun tawakal? Tawakal nyan, nyoe lafai masdar jih geukheun tawakkul. Tawakkul nyan dasar jih dari wakalah. Waki. Nyang basa tanyoe tajeuet waki. Makna waki peue? Ureuëng nyang waki tanyoe bak manusia, ureuëng nyang uroh buet geutanyoe, tawaki bak gobnyan. Nyan kheun waki. Makna waki tu lantoe peubuet keudroe. Ureuëng nyang uroh buet geutanyoe, jadi tawaki bak ureuëng laén, peue peubuet lé waki nyan, buet nyang semesti jih tapeubuet keudroe teuh, tapi taseurahkan keupada ureuëng laén. Tawakal keu Allah itu menyerahkan urusan kepada Allah dan tapeucayakan nyan urusan nyan urusan Allah. Tanyoe biasa, meunyoe tajok urusan bak soe, bak nyang paleng tapeucaya, bak nyang paleng mampu. Keu keunan tajok urusan. Tanyoe watée sakét teuh, pakon hana tapeuubat keudroe teuh? Di tacarông ju keudroe, tapajoh ju ubat keudroe teuh, tapike ju keudroe teuh. Nyo kan? Keupeue tajak bak dokto? Keupeue tajak bak ureuëng ahli? Karena meurasa droe teuh hana mampu, han tatu'oh, maka tajak bak nyang ahli. Nyoe neupeuubat lom siat, neu-eu siat peue peunyakét, neujok ubat. Ya. Peue nyang geuyue lé dokto, jih tapeubuet. Karena tanyoe percaya. Nyang paleng mampu, nyang paleng kuasa, hanya sidroe, yaitu Allah. Maka Allah neupeugah bak geutanyoe, "Ka seurah urusan bak Lôn mantong." Nyoe na masalah, ka seurah bak Lôn. Man kon keuseumpatan lé tayue. Meunyoe keu ka uroe keudroe, keu nyan ka tatu'oh tajok. Ya Allah, pi meunyoe gata meuiman, nyan seurah bak Lôn urusan. Nah. Nyang geukheun tawakal.